karami, karami mwene zabudi, zabudi mwene zerahi wo mu muryango wa yuda niwe yatwaye ku vyagizwe inyegu. Maze ishavu ry'Uhoraho riziriringira cyane Abisirayeli. Yosuwa atuma abantu bava Yeriko ngo baje Hayi, hari hafi y'Ibetaveni ku ruhande rw'Ibeteri mu buseruko. Arababarira ati, nimuduge muje gutata ico gihugu. Nuko abo bantu baraduga baja gutata Hayi. Bagaruka aho Yosuwa ari, baramubwira bati, abantu bose nibarinde kudugayo, nihagende nk'ibihumbi 2 canke 3 baba aribo bahatera. Ntiwirigwe ugorera abantu bose ubusa ngo badugeyo, kuko abaho ari bake. Nuko mu bantu havamwo nk'ibihumbi 3 badugayo. Ariko abantu b'ihayi barabakinagiza. Abihayi babicamwe abantu nka 36 barabakinagiza, babahanuye ku irembo ry'igisagara, babashitsa Ishebarimu, bagenda barabicira ku mumanuko. Maze abantu bacika ivutu, ntibasubira kugira intege, imitima yabo icika nk'amazi. Yosuwa nawe yitabagurira ko impuzu ziwe, yitembagaza imbere y'isanduku y'Uhoraho, ashitsa ku mugoroba hamwe n'abakuru b'Abisirayeli, bisurira ko umukungugu ku mitwe. Yosuwa aravuga ati, yo ewe mwami Uhoraho, ni giki cyatumye ujabukana aba bantu Yorodani kugira ngo udutange mu maboko y'Abamori ngo batugeseze? Erega iyo tuba twafumye tuguma hakurya Yorodani, none ga mwami ndacavuga iki ko Abisirayeli bataye bakomoka? Kuko abanyakanani n'abari mu gihugu bose bazovyumva, baze batuzingazinge, bazimanganye izina ryacu mw'isi. None uzokora iki mu kugwanira izina ryawe rikomeye? Maze Uhoraho abarira Yosuwa ati, va hasi. Niki gitumye witembagaza hasi? Erega Abisirayeli bacumuye, kuko barenze isezerano ryanje nari nabategetse kwitondera, bagatwara ku vyagizwe inyegu yanje, bakavyiba, bagatako, bakabinyegeza, mbere bakabisukiranya n'ibintu vyabo. Ico nico gitumye Abisirayeli badashobora guhagarara imbere y'abansi babo, bagata bakomoka, kuko bahindutse ibivume. Mbere sinzokongera kubana namwe kiretse mukuye ivyagizwe inyegu yanje muri mwebwe. Va hasi ubwira abantu biyeze uti, ku munsi w'ejo hazoshike mwiyejeje, kuko Uhoraho Imana y'Abisirayeli ari we wenyene abivuze ngo, yemwe Abisirayeli, muri mwebwe hari ivyagizwe inyegu yiwe. Ntimugishobora gutsinda abansi banyu gushitsa mubikuye muri mwebwe. Nuko mu gitondo muzokorane umuryango umwe ukwawo, maze umuryango nzokwerekana jewe Uhoraho uzokorane inzu imwe ukwayo, maze inzu nzokwerekana jewe Uhoraho izokorane nyene irembo rimwe rimwe ukwaryo. Maze urugo nzokwerekana jewe Uhoraho bazokorane umugabo umwe ukwiwe. Maze uzofatanwe ivyagizwe inyegu yanje azoturiranwe n'ivyiwe vyose, kuko yishe isezerano ryanje jewe Uhoraho, agakora ikizira mu Bisirayeli. Nuko Yosuwa azinduka kare mu gatondo, ahamagaza Abisirayeli umuryango umwe ukwawo. Umuryango wa Yuda urafatwa, ahamagaza inzu z'Abayuda, inzu y'Abazerahi irafatwa, ahamagaza ab'inzu za Zerahi bene ingo umwe. Zabudi arafatwa, ahamagaza abo mu rugo rwiwe, umugabo umwe. Hafatwa Akani mwene Karami, umwuzukuru wa Zabudi, Zabudi mwene Zerahi wo mu muryango wa Yuda. Maze Yosuwa abarira Akani ati, mwana wanje, ni wubaha Uhoraho Imana y'Abisirayeli, uyishire hejuru, mbarira ico wakoze ntumpishe. Akani yishura Yosuwa ati, nivyo kuri, nacumuye ku Uhoraho Imana y'Abisirayeli, kandi uko vyagenze nuko nabonye mu minyago umwambaro mwiza uvuye Ishinari na shekeli z'ifeza 200,
n'ikigabane c'inzahabu c'uburemere bwa shekeli 50. Ndaheza ndavyifuza ndabitwara, kandi bizise mu kuzimu mw'ihema ryanje, n'ifeza ziri munsi yavyo. Maze Yosuwa atuma abantu bagenda biruka bitera mw'ihema, basanga binyegejwe mw'ihema ryiwe, n'ifeza ziri munsi yavyo. Babikurayo babizanira Yosuwa n'Abisirayeli bose, babirambika ngaho imbere y'Uhoraho. Nuko Yosuwa n'Abisirayeli bose bafata Kane wo mu Bazerahi, bamujana na za feza, wa mwambaro, ca kigabane c'inzahabu, abahungu biwe, abakobwa biwe, inka ziwe, indogoba ziwe, intama ziwe, ihema ryiwe, n'ivyo yari afise vyose, babidugana mu kiyaya c'Iyakori. Maze Yosuwa aravuga, ni igiki catumye uduteza amagorwa? Nawe uwo munsi Uhoraho aragutera amagorwa. Maze Abisirayeli bose bamutera amabuye, babicisha amabuye, barabaturira. Baraheza bamurundako ikirundo kinini c'amabuye, kiracariho gushika n'ubu. Maze Uhoraho arigarura, ishavu ryiwe ry'inka zirirahwama. Nico catumye izina ryaho hantu hitwa ikiyaya Akori gushitsa n'ubu. Amen. Urakoze cyane, dukabana amashimana yacu. Murabyumvise? Imana ntiyihangane. None ivyo Imana yagize inyego mwaza ko ari ibihe? Ibintu by'abene gihugu byose by'igihugu ni inyego y'Imana. Ugiye ngugiye kwiba ko bike, ugiye kunyegeza, umenye ko ubukwegeye ihanga. Ni murabe ingene bishwe aho gasagara kari gato, murumva aho kari kagayitse. Yabari bajeje gufata igisagara gikomeye cyane Yeriko, gikomeye, ariko kubera ubushobozi bw'Imana baragifata, ku buryo babona bati ingufu dufise rero n'umurengera, Imana araduhaye ingufu. Mugabo kubera gusahura, izo ngufu zose zarakorotse, ziba ivyatsi, ziba amazi, agasagara gatoyi barakazira. Ivy'inyegu rero mumenye ko ivy'abene gihugu, none abene gihugu sibo Mana. Nico ituma ndabasavye ntihagire usubira kugira akaboko karekare. Nimwiyumvire rero nk'ubu Imana yombwira iti Uburundi ntimuzosubira kugira n'intambwe imwe mutabanje gukora muri mwebwe uwanyonoye. Tugaca turonderana, abashubije ukwanyu, abayengera ukwanyu, abasafu ukwanyu, turondera. Hari umuntu yigeze kumbwira bati nk'Imana yokora igitangaro ngaha mu gisagara, inzu zose zigaca zicika ibiyo, tukabona ibiri indani, amahera yuzuye go mu mazi menshi. Ati nk'Imana yokora igitangaza, inzu zose zigaca zicika ibiyo, twese tukaguma tubona ibiri indani. None ndababwire, nimupfuwe mwimerera ko ubu tugiye mu Mana, tuvavanwe n'imigenzo ya kera. Nimwimerere nka Zakayo kugira ngo tuje mu yindi nzira. Ivyo binyagano ntiturinde kuvuga ngo turondeze, ahubwo bigaruke kwa bene vyo. Ece twagira uwo mutima yewe. Aho rero hari n'abanyonora bagaca baja kugura amazu mu bindi bihugu, bivya amahera Burundi bakaja guteza imbere ibindi bihugu. Iyo migenzo ya kera yose rero tuyivemwo, twarajabutse kuko tukabandanya. Ba Yosuwa murumva bari bamaze kujabuka Yorodani, bazara abantu bazi ko bakomeye babaye rurangiranwa, mugabo kubera kunyonora umwe gusa, Hakani yaratumye abantu muyoro bapfa, ihanga rirahagarara. Imana iravuga iti ntimuzosubira gutera n'intambwe imwe mutabaje gukura muri mwebwe nyene akaga. Twe ntiturindire rero ko Imana ivuga gutyo, twebwe nyene tube turigarura. Ivyo ijambo ry'Imana ritubwiye biramaze, umwe wese abibike ku mutima, abibike ku mutima, kugira ngo biba ari ivyo bizotugenza gushika mu myaka yose igiye gukurikira, Uburundi kiba igihugu rurangiranwa mu buntu no mu rukundo. Reka rero tubanze rutazire rero iryo riramaze. Tuza turashinga intaye kugira ngo muze murabona ivyo Imana ikora, ntimuze usubire gukekeranya mwidodomba, mugume muremye. Ni mureme. Abumva bafise amagara baregera bihava bigenda neza mu kanya. Abamarayika bose bagira abamanuke badufashe, n'amashetani yose aturimo bacu bagenda bayatwaye.
Mikaheli bagira baze n'abagaburiyeri bose barafaheri abamarayika bagira baze badufashe dututumura imitima mibi yose. Sagira
bavuga n'inzego zose bimeze neza yo Jehova agira neza ngo murabe kare Yesu agira neza ngo murabe kare Yesu agira neza ngo murabe kare Yesu agira neza Jehova yagiriye neza Yerere mama yerere yerere mama yerere yerere mama yerere Jehova yagiriye neza yerere mama yerere yerere mama yerere yerere mama yerere Jehova yagiriye neza azobaho umunsi mukuru w'ijuru turiko turaririmbira Imana tunezerewe ibirori bitanguye tucaranye n'Imana data tuyishimira ibyo yakoze hazobaho umunsi mukuru ibirori bitanguye tucaranye n'Imana data tuyishimira ibyo yakoze hazobaho umunsi mukuru ibirori bitanguye tucaranye n'Imana data tuyishimira ibyo yakoze bituzongera kubabara tuzakwama duhimbaza turirimbira Imana iteka tuyishimira ibyo yakoze bituzongera kubabara tuzakwama duhimbaza turirimbira Imana iteka tuyishimira ibyo yakoze tuzongera kubabara bituzongera kubabara tuzakwama duhimbaza turirimbira Imana iteka tuyishimira ibyo yakoze abanezerewe amadarapo hejuru haleluya shimwa mwami Yesu niho Yesu azofata ijambo kuri data wa twese ati ngaba banapfiriye igihe nari ku musaraba niho Yesu azofata ijambo kuri data wa twese ati ngaba banapfiriye igihe nari ku musaraba wasiwe watugwanije kuva kera noneho turitanye urabeho wasiwe watugwanije kuva kera noneho turitanye tuzongera kubabara tuzakwama duhimbaza turirimbira Imana iteka tuyishimira ibyo yakoze abizaya ntituzongera kubabara tuzongera kubabara tuzakwama duhimbaza turirimbira Imana iteka tuyishimira ibyo yakoze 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 abanyamajwi tuyishimira ibyo yakoze tuyishimira ibyo yakoze igihugu tuyishimira ibyo yakoze tuyishimira ibyo yakoze abarundi tuyishimira ibyo yakoze tuyishimira ibyo abanyamajwi yakoze tuyishimira ibyo yakoze tuyishimira mu ibyo miryango yakoze yacu tuyishimira ibyo yakoze umukuru w'igihugu nawe yishimira ibyo yakoze tuyishimira ibyo yakoze tuyishimira ibyo yakoze
Makofina digelegele. Kudusi biganza byacu. Bonana. Kudusi biganza byacu. Duhezagira umubyeyi wacu. Tugiye kwinjira muri 2022. Bonana. Mikanaju, mikanaju, mikanaju. Kwa Yesu. Mikanaju, mikanaju, mikanaju. Kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Duhezagire. Papa. Papa Burundi. Umubyeyi wacu. Sebarundi. Imani muhamagara meza. Imani muhumugisha. Muhezagire. Tuzi biganza cyane. Tumuhezagire. Papa. Imani mwekuramba. Imani muhamavuta. Imigisha manuka. Cyubahiro manuka. Ukuramba manuka. Ubwiza manuka. Igikundiro manuka. Ukuramba manuka. Amavuta manuka. Imigisha manuka. Umunezero manuka. Duhezagire. Mama. Mama. Mawe. Duhezagire nde. Duhezagire nde. Duhezagire nde. Ibiganza byacu hejuru. Yosana benshi. Mama. Tumuhezagire. Imigisha manuka. Cyubahiro manuka. Amavuta manuka. Ukuramba manuka. Munezero manuka. Gikundiro manuka. Imigisha manuka. Makofi na bigaragara. Tugira duhezagire. Reta nzeyi. Duhezagire. Reta nzeyi. Hallelujah. Duhezagire nde. Dutumbera zibiganza kuri Premier Ministre. Muguhezagira Reta nzeyi. Duhezagira Premier Ministre. Muguhezagira Reta nzeyi. Duzi biganza. Duhezagira Reta nkozi. Tumuhezagire. Imigisha manuka. Cyubahiro manuka. Ukuramba manuka. Munezero manuka. Makofi na bigaragara. Harigiye nza kwicara. Shimira Imana yanjye. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Harigiye nza kwicara. Shimira Imana yanjye. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Uburundi tuzicara. Dushimira uwatubambiwe. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Harigiye nza kwicara. Shimira Imana yanjye. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Harigiye nza tamba tamba. Shimira uwambambiwe. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Harigiye nza kwicara. Shimira Imana yanjye. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Harigiye nza kwicara. Harigiye nza kwicara. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Harigiye nza kwicara. Shimira Imana yanjye. Harigiye nza kwicara. Curarangura udacawe. Bonana. Tuzasimba simba mw'ijuru. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, tuzasimba simba
Yesu n'umunyenga w'Imana. Kwibera muri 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 Yesu n'umunyenga w'Imana. Twese amaboko hejuru, amashyi menshi, impundu ku manywa bane. Makofi ya juu, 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 makofi ya juu. N'umunyenga w'Imana, n'umunyenga w'Imana, n'umunyenga w'Imana. Haleluya, n'umunyenga w'Imana, n'umunyenga w'Imana, n'umunyenga w'Imana. Tunamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu. Tunachezea nani? Tunachezea. Hallelujah. Kadusenge mu guheza. Mana dawe twese uvyagiye ahera mu ijuru. Mana muvyeyi mwiza ukunda Burundi n'abarundi. Mana we waremye ijuru n'isi. Turagukengurukiye cyane kuri uyu munsi ugira kane w'iki gikorane cyo gushimira cyo kuja imbere yawe kugira ngo tukwiregeye ko twongere tugushimire hanyuma tugusaba imbabazi nawe uduhezagiye. Turagukengurukiye ko muhezagiro waduhaye. Turagukengurukiye ko n'ubwo umuhezagira abarundi. Turagukengurukiye kuri uyu mutima w'ubumarayika uri kurinjiza mu barundi bacu. Uyu munsi ugira kane tuvuyemwo dufise ivyizero, dufise ivyizigiro ko ari wewe nyene utugaba. Mana se rukundo, turazi ko dukunda, dukomereze ukwizera kwacu kugira twizere ko ari wewe musa ushoboye, ko twebwe ataco dushoboye atari we gikoze. Mana zima ko tuvyizera tukavyemera, tubera urumuri ivyo dukora vyose ari bijanye n'ubugombe bwawe. Wamuhezagira Burundi n'abarundi, urinde Burundi, uburinde imbibe zose, urinde Burundi amashetani yose yinjira mu barundi. Turagusavye Mana nzima ntihagira umurundi n'umwe asubira kugira umutima wo kwanka igihugu ciwe. Turagusavye Mana nzima uduhe umutima wo gukunda ibikorwa. Turagusavye Mana nzima uduhe umutima wo gusenga no kugukorera. Turagusavye Mana yo Burundi uduhe imigisha, bose babone yuko ari wowe watwigabiye, twabaye inyegu zawe. None rero Mana nzima kuri uyu mugoroba tugira dufate inzira tuja mu nsago zacu. Wowe nyene uturinde, ukubura inzira, ukureho ibituma vyose haba amasanganya kugira ngo Mana nzima irisozera ry'umwaka rigende neza. Turamutse twese umwaka mushasha. Kiza abagwaye, abari mu bitaro, ukize n'abari mu mabohero, bagira umutima wo kugira ubuntu, bagire n'umwizero. Mana nzima duhe twese abarundi guhinduka. Twese uyu mugoroba utubere mugoroba gitangaza mu miryango yacu, harangwa amahoro, harangwe guhinduka. Aho dushikira muhira twese tukumwe twumva akanyamuneza kawe, kandi turizeye yuko wewe nyene ubidukorera, uri Imana nta kikunanira. Turagutakambiye rero ugumane natwe, ko turizeye ko ivyo waduhaye hariho n'ibindi uzotwongera, kuko icubahiro twaramaze kukiguha. Turazi ko ari wewe mushobora vyose. None rero ivyo tugusavye ubitwemerere Imana nzima, turavyizeye. Nico gituma tubisavye twihetse kuri wewe Data, Mwana na Mutima Mweranda, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Lile atakalo litenda, nilione lile
umugoroba udasanzwe, ni umugoroba utandukanye n'indi migoroba. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Ayo, tutasimama kwenye mnara tunione lile atakalo litenda we. Nitasimama Ayo, kwenye mnara nione lile atakalo litenda. ayo, tutasimama kwenye mnara nilione lile atakalo litenda. Nitasimama Ayo, kwenye mnara nione lile atakalo litenda. ayo, nitasimama kwenye makoti nilione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Ayo, nitasimama kwenye mnara nilione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Mimi nitasimama kwenye maombi tulione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Erega mana we waraturengeye.